Na po ato ang pinagkabalahan karon mga kabukid, mo na po ni ato ang kalingawan ron kay man naman tagtanom dito Blagutmon. Ating klase naman mga kabukid, kanina po ato ang sideline ron kuanta og himot ta og empanada mga kabukid. Bali 2 ka kilo lang sa ato ang starting mga kabukid. Mo na ni ato ang nahuman diri ag kuan mga kabukid. Ready to ano na naman ko, ready to cook. Ipiprito na lang to mga kabukid to. Mo ani ato ang palaman mga kabukid. Yan. Nang taod-taod naluto na ato ni ato na po ning deliver dito sa school mga kabukid. Malo na lang ni ito ang kalingawan mga kabukid. Yan mga kabukid, din na tayo naluto. $30. Yan mga kabukid, yummy mga kabukid. Naluto na tayo 5 kabuok. Yan mga kabukid. Yan mga kabukid, ito na ang finished product mga kabukid. Yan. Sausaw sa asukal mga kabukid para kumpleto ang linamnam. Ating lipat diri sa lagayan.